2020 abang election kita kan la Karbi Anglong along ya election kita nang. Kali la Amarsing Tisso kehai jongsi Karbi amen anparta therak thek abang sile therak ni lo lang. Pini pen nelitum hadak kachi PGR VGR alam pen alam ki kedo cheng Therangpi Krongpi along hala dak ta na March 7 lo pulote eviction klemvekpo order pilo, ta lapu order ke tokbok avelang. La-an ma chobai hai hala katherak thek abang lo tangte therak ni lo. Lapen anparta arnisi Karbi Anglong, North East Karbi Live pen panel discussion padolo. Halabangso panel discussion abangke Sarthe Phangcho alongle, Karbi alongle, Karbi adim lapen Karbi ahem puduvek halaso alongle angton hai-et aphi ta eviction klem nangpo pu. Chesong bom ningkan 30, ningkan 20 sose lo halaso along arnisi panel discussion along abangke eviction abangke non 90 days lo pulote eviction klempo pusi pulo sitame non ke 95 days lo, 96 days lo non. Ta non ta eviction keklem alam klempo pusi arjulong non ta emek hini pen hem kiru theklong lelang, emek hini pen. Hadak ke kacherai bor-i tera kechek kebi aso atum ke kat bang labang theklong lelang, lasi hala abangke Amarsing Tisso kehai aphan ke hala abangke nelitum ahin pen abangke jongsi man me dam he thekthe rere lo pulo tangte arpu abang dode kanoi. Nangliphan hadak isi atomon du choro pile che ki anghoi ring ninoi pukli alangliphan ke Karbi Anglong along isi anujokpi ason archakpi ason isi archak ason mangsi labangso akhei labangso longri aphan abangke rai nangpo. Karbi aman archak noi, Karbi alongle phelang lang noi pusi alangliphan ke Land and Revenue Department ahem pu chekrong amen chekrong ko EM chekrong noi pali ki pu. Hala abang jasemet Amarsing Tisso kehai abang labangso hong jai abang chini latum abangke lapu. Lapen anparta pini ladak la bolong ko dak la Bothatlangso along, Bothatlangso kedamtang abangke ilitum labangso kachesong abangke la Karbi Anglong along non Dongkamukam dolo, Bolong Committee dolo, Phuloni dolo, Dongmukak dolo, lasonsi prekjam satai along dolo. Lasi pini lethot tame ladak la Bothatlangso along dak kedo abangke ilitum monit abang phaphe. Monit abang phaphe, rat aphan abangke sangtha pu. Rat aphan abang sangtha, rat pen kethur apor doji. Sitame rat aphan sangtha, sitame labangso rat aphan kapasang apor angbong sitame nelitum ahin pen abangke kachesong abangke kangton kali. Kachesong abang kangton kali lapen non abangke rat kacheparju. Rat kacheparju, Karbi hidan kacheparju, Karbi alongri, Karbi alongle, Karbi ahem, Karbi alongri pulo tangte Karbi atum Karbi kepathe thek nangpo. Karbi kepathe thekthe pusi longle ta chinghon thekthedetlo, Karbi kepathe thekthe pusi pini eman ating chinghon thekthedetlo, Karbi komatlo pute pini anuttin chepachethak dam. Neke party monit pu chepurong, neke song monit pu chepurong, neke dhorom monit pu chepurong ma pini Karbi atum anuttin chepachethak dam, so si manden. Lasi nelitum labangso kachesong non Bothatlangso along labangso kachesong atum na monit phaphe. Monit donangji pu nelitum pupe, bang 30 vet tame sitame nelitum ke kachesong amidi abangke mepme. Halaso amat pachini machot. Nelitum non kepha abang monit asuri asuri armung dai atum dak rat aphan non kachesong abangke kachesik me ke non ta anuttin ta kachesong aphan karjap aphan chesik pen sai selo non aphrang a-Karbi kalilo, aphrang a-Karbi ason aphon ketan a-Karbi kali, aphrang a-Karbi ason kaphere a-Karbi kali, aphrang a-Karbi ason alomso chesong rum mepchok halaso Karbi kalilo. Non a-Karbi abangke keprang lapen kethur habangso Karbi lo pusi isi rat pen kachepachini, rat pen kachingki kachethan masi along along prekjam achatai do. Pini ladak Bothatlangso pini pen ap dopo, non throk lapen throksi ke Hamren dopo, lapen niphai 14 lapen 15 abangke Jirikindeng dopo lapen dia dopo le puthot lapu Karbi Anglong, East Karbi Anglong ilitum dak Dena Rongreng po, Center do-ikpo, lapuson Howraghat do-ikpo, prekjam achatai la chetang-et do pulote rat amei isi ilitum puthot ingthurpo. Labangso along abangke eviction keklem abangke apor enji pulo chok apor enoi. Don 2000 ra sose, don 2004 mare 2004 household ahem aphan patong dak ke apor nangji pu kelang neli chinilo. Sitame alanglitum hadak aron re si kedo pu biri kangkai aphan chesik-etlo. Biri kangkai si pi apotlo aron re pen si kedo. Eviction notice ta pi-etlo, pi apotlo aron re pen si kedo. Tangte aron re pen si kedo pusi biri ta kangkailo, eviction notice ta pilo pulo tangte pi apotsi non ta voter list amen dobomlang? Kopi apotsi non trading license dobomlang? Kopi apotsi non ta longle phelang dak chiti kechovar sai pi apotsi dak dobom, kedo kethak avar sai pi apotsi government pen scheme pibomlang? Lasi amut pi abangke trading license non eviction klemtong thekthe ko abangke alanglitum trading license ingthanoi, voter list ingthanoi, lapen anparta longle amukha abang seize pame nangji ladak ke. Pai ingkai chot kali haladak Karbi Anglong Autonomous Council a department pen kaprek kaprek hadak afforestation punoi, thengpi arong ke-e punoi, kopine chainong an atiki punoi, kopine bia an katiki punoi, haladak tongsokot pen bang keche kebe aso alongle kali chat dilo, dak ke Karbi Anglong alongle lo haladak abangke, je hala pupo right tip halabangso Karbi Anglong Autonomous Council nangklempo. Pini ladak, pini a fencing hingchot ke cheplangple, kedamtang dak ke hai Tuliram Ronghang ta vanglo dak flex ketar pen haladak abangke bang chek dak dak det. Non haladak abang ke aron thek pen kedo bom ting ke, dak hadak hem kekim chengklang non. Hem anujok kaparjap kechengklang non. Pini ke hem kathare nai pusi chesong bom. Ta pini hadak abang ke halaso kecheng kebe abang hem anujok ke hoi kali, bang non hem kachikim karjap. Lasi Karbi atum Karbi chechinine, Karbi atum Karbi komat lapen song pulotangte apran nangcheni Karbi atum ke. Song amen, party amen, dhorom amen, lapen apran amen chipiti, pirthe alongle pherang chedor lapi sami, pini Karbi nangkevir apor mane Karbi atum ning isipet do thekthe. Karbi non, ko aman apeng Karbi atum si ani si Langparpan along, Langparpan along Karbi adukan, Karbi alongle, Karbi arong si kedo, sitame dukan preng kachehang ajoine si ningkan 15, komane Bihari a-oso, komane Karbi na aphut khuak vak det. Bolongkom aji along, haladak Karbi ahan chojor chot, Karbi alongle, Karbi alongri, Karbi ahem along kedo, Karbi asarpimar atum aphan abang, han kejor ta hanvar pilap kopi apotlo, Karbi aman apeng lapen Karbi arai pi kave apotsi, pini bang nanglangrok lo apotsi, non Karbi chepathe nangpo, Karbi chechini nangpo, Boro atum ason, Boro people, Boro movement ason, pini Dima Hasao ason charli sinang, Dima Hasao atum abang la-anlo kachepathe, pini Dima Hasao along abang ke haladak, ning suri phokep phokep si bang Dimasa akhei kedo sitame bang Dimasa la-anlo dak chepathe pada Karbi atum non ring un-e tanglo. Pini kaprek kaprek akhei atum dak, komane Bihar pen kevang, Rajasthan pen komane Hindi speaking atum kereng un ke helo pi kelam lo hadak Karbi Anglong aso atum dak ring un-e pi apotlo, dak Dimasa chepathepik. Karbi atum ta labangso longle kachepathe, Karbi kachepathe kachinghon kechok ke kili lian na chidia seroi si, non ke ning isipet kedo nangpo apor lo jasemet pen ke. Laso apotsi itum prekjam chatai lapu dambompo, isi apor nangliji halaso kachesong adeng ke non Ronghang sangho kipu asonsi pu Teron sangho pu asonsi Karbi Anglong along la-an erset prungset akachesong doji halaso apor ke mo ke Tuliram Ronghang akehai dak kopi tong manpone lapen anpar Team Karbi Anglong kachari atum anta halaso abang alanglitum si adai abang che-en nangpo sudah te kachesong la-an angdeng si kachesong ahir asang doji halaso ke athe longle alam ke helo kapandusi lo Hemprek kejakong si kehang chot. Pini longle jongsi ave te Hemprek komat aphan hang po ilitum. Lasi isi akhei pulote longle helo isi akhei lo. Lasi longle khei lapen Karbi avi amen pen an abang ke itum party chipu nangne, song na chipi nangne, ne inut Karbi pu hala abang chichini to sinang pu angthek kachepadoi aphansi pini labangso dambomlo. Lasi laso along abang ta kerap chiri lang punoi kecho kino ason puno pusi rap pen cherap chitu sinang pibomlo. Lasi kachesong along idun na nai itum thekthe pusitame sika kep vet nangkipi, ingkoi vet nangkipi, lang nangkipi, hala isi kachesong hala ilo ning isi kedo halaso angthek lo. Lasi non kedamtang Karbi Anglong atok ano kedo along abang ta itum kecho ason minta jokot. Kopisi kecho-i ma, kopisi kedun ma hala abang ta nelitum minta jokot hala abang helo, itum kachesong isi angthek lo. Lapen anpar abang ta padusi, ilitum kachesong halaso along pen, non itum lang nang pulo tangte, sonphli ilitum akemang pen, non tongsokot, sonphli abang ke, eviction klemtong thekthe ko voter list ingthanoi, trading license beha bepar keklem ingtonnoi, longle seize noi lapen government scheme allotment kipi abang ingtonnoi athe hemso ronbom nangke hadak. Hemso kipi abang ta ington nangpo pusi itum chesongbomlo, hala songbom pen arnisi October 1 arni abang ke Karbi Anglong Autonomous Council order pilo. Order kipi abang ke haladak BTR BTR along abang ke allotment abang pilonglelo lapen angton ahem kikim ta ington nangpo pusi pulo lasi. Halaso abang ke welcome lo chot sitame hala chot kechokchelang. Hala pen ke hala chot kechokchelang, ilitum kenangji abang ke amut amat Karbi alongle, Karbi adim, Karbi aphan la-an kelangrem, Karbi atum ajakong horang aphan la-an nangkebersit, nangkeber, nangchene kholo pa hala ke amut pi basi, ingthur pame nangpo, ladak chot kali, Phuloni along, hadak BTR, Uttar Borbil along, haladak abang, Bengali atum hadak angton adim pen masi cherai det do thip thangjang hadak Karbi atum aphong aphong hadak areng keso adim lo hadak ta. Karbi aphan kelang phlot adim lo hadak ta lasi, haladak ta non anta eviction keklemji alam ta avelang, hadak ta kachesong alam ta avelang, lasi jasemet pet ke, la kachesong ale ke isi isi theklongbom lasi, labangso PGR VGR kechunji chunche dak kachesong lapen rat along si laso arpu kedo si, anuttin a-Karbi along ta laso arpu der si, kelang kelang apor abang ke, ilitum cherap seroi, charpi seroi hala abang si itum kachesong along, arka prapet pusi itum ahin pen ning selo. Tuliram Ronghang phelak tha. Amarsing Tisso chobaidet. Amarsing Tisso chobaidet. Amarsing Tisso chobaidet. Team Karbi Anglong man melo. Team Karbi Anglong man melo. Tuliram Ronghang thekthelo. Aron pen kedo atum hem thare litik netum sangse. Aron pen kedo atum hem thare litik netum sangse. Aron pen kedo atum voter list ingthan thekthe netum sangse. Aron pen kedo atum trading license ingthan thekthe netum sangse. Karbi kachesong pangtang nang ma? Karbi kachesong pangtang nang ma? No eviction! No eviction! No eviction! No eviction! Karbi Anglong long live! Karbi Anglong long live! Tangte, ake pa pipila man non, labangso apor ahut. Yo, yo, yo. Puthot ilitum along, mo ilitum along.